Hello, welcome to Mommy's channel. Aji silai machine kina banabo etu dikhabo. Balance wheel tu hili ase hoile bi etu pressure bar etu olop bi hili bole na pare aro silai tu olop bi kuri bole na pare koile tu etu kina banabo, kinaka etu sewing machine tu, silai machine tu brand new banabo etu dikhabo etia. Etu yate wheels bar te problem hua karne ase. Age etu nut tu ulabo. Etu ula piche te etu side te rakhibo. Etu ula piche te etu side te rakhibo. Second time te etu ulabo. And then etu nut bi yate rakhibo. Etu nut khula piche te etu screw ulabo. Etu screw ula piche te yate aro alag sa nut ena thakibo. Etu bi yate rakhibo side te. Aro etu ulabo. Etu wheel bar, balance wheel bar etu aste ulabo. Wheel bar ula piche te etu thread tu phasi kena ase. To thread tu etu ena ulai dibo. Aro sabo, etu para thread para ase, thread phasi kena ase etu. To etia etu fix kuribo. Niche etu sapha kuribo, etu sapha kura la etu hardware dukan te available ase. Etu apni khan bi loina sapha kuribole pare. Etu olop kuribo. Kapra bia thakile tu ena loina, piece loina pura sapha kuribo. Sapha kura piche te age etu tight kuribo. Etu thread letera tu ulai dibo. Etu piche te etu wheel sapha kuribo. Sapha kuri kena etu lagabo. Etu laga piche te main important tu etu ase. Etu bi bhal para sapha kuribo. Etu piche te etu la hisab te para join kuribo lage. Etu dikhabo. Etu same level te join kuribo lage etu. Ena hoina etu ena join kuribo. Etu piche te etu wheel tu yate rakhibo aro screw tu tight kuribo. Piche te screw tight kura piche te etu olop sapha kuribo. Ena hoina aro nut tu dalibo. And then, as you can see, screw tu tight kura piche te etia tu hili bole pari ase. Etia etu fix kurishe, etu bi olop sapha kuribo. Etu wheels tu kitaba tu etu para bi problem hoi jai, etu loose hoile tu etu bi problem hoi jai, etu etia khulibo. Nuts khula piche te etu khan nut chutu chutu etu yate rakhibo. Etu bhal para sapha kuribo. Sapha kuri kena etu bhal para nut etu tight kuribo lage. Okay, etu tight kuri lobo. Etu piche te etu ekta nut tight nakura age te yate ena stuck kuribo. Etu yate ahibole dibo. Aro bhal para tight kuribo etu. Fix kura piche te etu tight kuribo. Kuri kena olop bi etu loose kuribole nadibo lage. Etu curve tu enaka thakibo lage. Curve tu enaka thakibo lage. Aro etu la nut tu tight kuribo lage. Etu tight kurile tu silai kura time te diktar nakuribo. Etu etia fit kuribo. Etu age te etu tight kurishe na, etu yate attach hobo lage. Nohole tu yate attach hobo lage. Under te eneka attach kuribo lage. Ena hoina aro yate niche te screw ase na, tate by chance etu screw dala la etu by chance loose ase koile tu cotton loina cotton para olop ena cover kuribi. Etu piche te yate screw maribi. Eneka maribi. Screw tu tight kura piche te wheels tu sabo etia. chuli ase. Etia tension nut etu loose hoile tu etu bi thread adha te para cut hoi jai. Etu adha te para silai nahobo, etu karne thread eneka ulai thake, etu la bi tension fix kuribo etia. Etu ulabo. Etu ula piche te spring etu olop khichibo, etu ena olop ena spring tu khichibo. Aro yate thread khan phasile tu etu bi silai nohoi, silai kuribole napare hoi jai. Etu karne etu bi sapha kuribo. Etia karne tu etu sapha ase, sapha kuribole etu yate la tu thread phasi kena nai, hoile bi by chance yate thread phasi kena ase koile tu etu bi silai nohoi, nahobo etu. Etu tania time te, thread tania time te tight hoile tu olop loose kuri dibi. Olop loose kuribi, bishi tight bi nakuribi, aro thread tania time te eneka smooth para thread eneka, eneka ulai bole tu chari dibi. Aro tight kurina adha te thread adha te para cut kurile tu etu silai nahobo, etu karne etu aste eneka tani sabi, eneka kurina thread etu sabi. Ena ase koile tu etu fix ase. Etia moikhan bobbin case te sabo, etu khuli kena etu bobbin case tu ulai kena sabo. Eneka dikhe bobbin case tu etu yate para eneka tani kena ulabo. Etu thread tu ulai kena rakhibo. Etu thread khan etu khan phasi kena thakile tu etu karne bi silai nahobo. Etu bi olop loose ase. Moi Meesho te para etu Meesho te para etu bobbin shuttle race etu khan order kurishe. Etu around 300 to 400 something hobo etu pura milai kena. Bobbin case bi pabo etu. Etu notun notun na lagai le bi hoi jabo, hoile bi moi notun loishe. Etu notun naloile bi etu banabole pare, etu silai kuribole tu paribo. Hoile bi moi nijor eni loishe. Khulibo, etu duita nut etu duita khulibo. Khulishe etu la, etu bi khuli kena sapha kuribo. Hoile bi etu la tu sapha ase. Yate sabole pare, yate etu bi olop oil lagabo. Aro etu duita nuts etu khan ulai na etu la tu main tu etu olop loose howa karne alak loishe. Etia notun la sabo. Etu ase notun la tu. Etu yate para fix kuribo. Etu ulabo etia. Nut tu ulai kena sapha kuribo, age sapha kurina. Khulibo. Etu khuli kena, etu bi ulabo, etu bi sapha kuribo, panel etu. Etu khulishe moi, etu khula piche te, etu screw khan bi tight kuribo lagibo. Etu sapha kurina, etu tight kuribo. Etu tight kuribo. Etu tight kurina, aro oil lagai kena etu khan sapha kuribo. Etu khan bhal para sapha kuribo lage. Etu khan bi ulai kena sapha kuribo. Etu bhal para sapha kurishe. Aro etu wheel etu eneka thakabo. Eneka thakabo. Eneka dala piche te aro etu ring etu eneka dalibo, bhal para sapha kurina eneka dalibo. Etu dala piche te etu cover kuribo. Yate nut dalibo. Screw etu tight kura piche te etia tu yate fix kuribo lage. Efale para etu yate attach kuribo lage. Ena yate attach kuribo. Etia yate screw dalibo. After screw etu tight kura piche te Tight kura piche te ena sai sabo lage, test kuribo lage. Aro sai sabo lage, wheel tu hili ase na nai sai sabo lage. Moi la hath te duita bobbin case ase, etu Meesho te lua la bobbin case aro etu old bobbin case, etu bi thik ase, etu bi thik he ase, hoile bi etu apni khan etu old etu cholabole napare koile tu etu olop eneka maribi, olop eneka kurina namaribi, etu bend kuribole dibi. Aro yate nut olop chutu dikhi ase na, nut etu tight kuribi, etu tight kurikena etu hilibole napare bole la etu tight kuribo lage, nut etu tight kuribo lage. Etu tight kurishe koile tu etu bobbin bi hoi jabo. Etia karne bobbin etu notun bobbin use kuribo. Etu thread etu ena dalibo. Etu piche te yate para tani kena yate ulabo. Etu thread bishi lamba bi nakuribo lage, aru yate dali kena etu main point dikhi ase na, etu handle tu ena press kuribo lage. Etia tu thik hoishe etu la. Etia tu bhal para hilibole pari ase etu la, aro wheel la bi hilibole pari ase, aro bobbin case bi thik he ase, shutter bi thik he ase. Etia main etu needle fix kuribo, needle fix kuribo. Yate screw para yate para ekbar etu ulai kena sai sabo. Needle tu etu change kuribo, needle etu change kuribo. Etu needle bi Meesho te para loishe. Etu 15 into 1, etu medium size use kuribo. Etu laga time te etu sabo. Etu flat dikhai ase na, dikhi ase na, etu flat tu yate ena lagabo. Flat etu, flat yate back side te round ase na, etu back side te rakhibo. Flat ase na, eneka rakhi na, aro yate lagai na screw lagabo. Etu flat tu lagai kena, etu screw tu tight kura piche te, etu sabo, needle la, etu thik ase na nai sai sabo. Aro ekbar etu bobbin case tu ulai sabo. Ulai kena needle tu tate jai ase na nai sai sabo. But etu same time ena ase na nai etu sai sabo. Etu piche te etu needle same time nahoile tu etu bi yate fix kuribole ase. Hoile bi etia karne tu etu same timing te ase. Etu karne etu fix kurina kuribo. Etia thread lagai sabo. Etia thread lagai sabo. Yate ani kena aro yate tension na tate dali na yate lagabo. Laga piche te yate dalibo aro tani sabo soft ase na nai. Yes, na needle te lagabo. Needle te thread laga piche te sai sabo. Chuli ase. Needle te thread laga piche te sai sabo etu chuli ase na nai. Aro etia etu silai kuri sabo. Etia silai kuri sabo. Etu move kuri ase. As you can see, bhal para silai kuribole pare. Etia tu silai machine tu bhal hoise. Aro by chance etu la silai machine la kiba problem ase koile tu hudibole paribo. Etu opor te silai kuri ase aro niche te silai kuribole napare koile tu etu bobbin la problem hobo aro opor te silai kuribo, niche te silai kuribole pare aro opor te silai kuribole napare koile tu opor te thread nakhai koile tu etu tension la problem hobo. Etu tension etu khuli kena etu tension tu fix kuribo lagibo. Etu tension la problem hobo aro wheels tu etu tu pressure bar etu tu yate etu la problem hobo. Etu aro by chance etu sob silabole pare hoile bi tight ase koile tu piche te etu la piche te screw khan ke oil dali kena aro bhal para tight screw khan tight kuribo lagibo. Etia karne silai machine etu tu thik hoise.